Kita coba maju tabereng otik nai manambai nang pinasahat ni si para sermon nakin ima sian pasal men bindu opat ayat 2 sahak rodi ayat sian pasal men. Jadi nakin nga di patorang Mazmur ini merupakan sebuah doa pribadi. Nah, ipa manang Mazmur pribadi nakin na pinatorang ni si para sermon. Alai na perjolo tabireng laho mangat tusyon ikon yang ngotot tado tukpe sodong sonari bahaya na mengancam secara real idokonam 9 juta nakin nga maul bejupak kita bahaya yang mengancam secara real maju tabereng rupani misalnya mengganggu kiamanat adong do polisi mengganggu atau adong do kiaman. Alai pada dasarnya kita tidak lepas dari ancaman dan pergumulan dalam kehidupan ini. Nak pedang adong natabereng rupani secara molodong mengancam tetangga tapa buat tu polisi doh dia, tetapi imana tarida tenamun songot pandohan ni halak Batak sudah doh kita marsisakui sahid nabe kita talapati mas sudah doh kita marsisakui sahid nabe sudah doh kita memiliki ketakutan dan pergumulan tidak terbebas dari situ. Nak peso di boton asing. Alai dan dohonon di Mazmur di son, molodok pe ancaman tantangan dia fokus doa di diriku. Baru muse fokus doa dohot parsaoraku dohot debata. Unang fokus kita di alota na mengganggu ngoluta. Unang fokus kita di ancaman ni. Lapatan na molodong hamaolon. Molodok persoalan. Molo dihaso gohon jol maaw. Bah. Napaturiokku parsaoraku dohot debatado. Ay daktar parturiawi mana? Dalam artian daktar pasoau jol ma makkaso gohonau. Jala daktar aturau manang udok majo daktar pasti honau hamuna roos sude dengan pakate umuna tuau. Daktar pasti honawi. Alai dak pole fokus audisi. Kan di donoai. Tunggodak pe tantangan, tunggodak pe tadok majo rupani dang makalo mohon tersongon sidau gangguan dalam hidupnya, bahkan dalam istananya sendiri ada berbagai macam kontroversi dan kasus-kasus yang lain dari musuh-musuhnya lagi dan ini. Tentu ini ini pasti terbawa dalam tidurnya, terbawa dalam perenungannya. Alai daktar sarihok kita sudah sonedok daktar baik kita lomo rohani sudah halak na merek kita kan dang boy tar otapi hita ihata sianu itorlau hita si hata hotuau tak boy somoni alai na boy paturiokku ima diriku atong adok pe sudah upasahat mai sudah tutuhatta baru sonang mau ngudung song nedok koninangon nakin ahado nakin MPR modum pitorenges kan itu naik modum pitorenges dalam artian bah adong dak mandok na sodong masalah alai masalai tasipan jo satokin tabay malamari panipanan ni masalah hati tabuat meh borngin neng modum pita tabuka tabaju tu si sudah masalai alai sugut tita musai gudang tu masalah na asing kan itu naik lapatan na ta sipam maju sudi masalah di bangsa tangiang ta pasahat tu hatta posor hatta urupan itu hani ido urupani ida benda doktong segala persoalan ada juga persoalan yang tidak harus penting diselesaikan hari itu adong dui dak pola ikun adong mersoal hita do inata misalnya dak pola ikun sadari selesayon baboy dojo persoalan nih sidung baju ala kadang ada juga persoalan selesai seiring waktu adong waktu ya selesai sogot songo ini nama murut nada bodari alai dung sifat jawar ini persoalan ini sogot dangarong be ngalupa nah naneng do ni si para sermon son nakin di bagasan penyerahan diri penuh do Mazmur tu debata di bagasan haporsiao jala porsia di mana ramotan ni debata ngoluna
Nah, nakin naparpudi do imane sonang doau hupapeak uhut mamit tornok ai sasada hodo ali jahoba pasonangau maringanan. Jadi tak terpikir hita portibion. Jaladak pola palo jahui hita memikiri portibion. Dak terubah hitai. Dapat jolo merubah diri tado hita bisa. Alani molo godang nahu taon cara merubah diriku adalah upasahat tu debata. Alai upasahat iko di bagasan haporsiaun itu to. Upasahat tu debata di bagasan haporsiaun sudi. Nah. Memang adong dosi patana salah. Idok tu anak SD. Idok ma omakna. Segala persoalan serahkan pada tangan Tuhan. Dalam Tuhan ada jawabannya. Inna. Belai mana sekolah. 5 bagi tolu tambah 2 di guru nak. Segala persoalan serahkan sama Tuhan. Tuhan punya jawab. Di mana kan? Maksud di mana? Mulu persoalan matematika 2 tambah 4 bagi 2 anak pula satu tuhatai. Kan itu artinya godang do rupani persoalan yang kita selesaikan. Tetapi pada intinya nangadong di bagasan rohatta solot di pikiratta gabedak sonak kita mandalani ngulu siganupari jalan ngaha penata hilala tu di batado asa sonak kita sonak akhir dan selesai malam ini belum tentu selesai malam itu ale unang gak bisa modok po ala ni persoalan unang gak bisa modok pita ala ni persoalan batu sugut besok selesai di pos rohatta di tu hatta aido rupani neneng dohonon ni parsermota jala di minggu tamahita di si minggu misericordias domini sada Mei 2022 ahar artini tahenakin gok asini roha jadi disima terpukta dengan topik marhaposan tu Jahoba mahamu percayalah kepada Tuhan secara penuh dodah munang belum ria-ria teh Goli hita golom ria-ria porsea dunia nalai sada sisi memang daktar hida posni rohat ale percaya sepenuhnya do na idot ni turpukot tu hita pinasahat matu moderator.